Nei, ég var til hamingjum þriðja sætti og sigurinn Þið voruð í basli aðeins í byrjun en voruð bara vel undirbúnir fyrir leikinn Já, við erum búin að vera að spila vel eftir áramót og eða svona, kannski við vorum aðeins í löngu jólufríi en eftir það þá hérna fór þetta ganga hjá okkur og þegar við náðum hérna fyrsta sigur þá erum við búin að vera mjög góðir og höfum verið að spila mjög vel og það eru margir að skila góðu hlutverki hjá okkur Vörðin hefur verið góð að mestu leiti en hefði mátt vera betri í heildina í þessu leik Sóknin var ágætt hjá okkur, við rúluðum vel og hérna Þannig að ég bara gríðarlega ánægði með strákarna Hver varstu svona að vera munurinn á liðun? Við erum kannski með sterkari mann í kringu teginn og þeir eru ekkert alveg erfiðleikum með að ráða við hann og þurfum við ofta að vera hjálpa þar og þá losna kannski mennina fyrir utan og hérna þannig að hérna það kannski ég helst sko, ég kefla ekki gott lið og þetta verður hörkur heima Síðast þér talaði við, það var eftir tapi á móti Fjölni þá voru búin að tapa þreim leikjum í rauð og það leit nú ekki margt út fyrir þriðarsæti en... Nei, maður var nú bara frekar stressar en maður ná ekki einu fyrir úrslitakefni og þetta sýnir bara hvað deildin í jöfn En þriðarsæti er staðreynd og þið mætið aftur Keflvíkingum, hvernig líst þér á það? Jú, mér líst bara vel á það og hérna, Keflvíkingarnir eins og ég sagði á með frábært lið og það í raun eins og við bjuggumst við að við fengjum alltaf erfið aðstæðingar, alveg saman í hvaða sæti við værum og aðalmáli var að ná heimavelli og það það sem við gerðum í dag og það það sem við vorum að vinna fyrir og hérna, ég gríðilega sáttið með það Ég ekki þetta að þín menn verið svona sattir eftir að hafa unni Keflavík núna sem mæta þeim aftur til nokkra daga hér Nei, ég hef engu trú að því að menn séu sattir og hérna, við hérna, fengum eldskipni í úrslitakeppni fyrra og töpuðum þar 3-0 eftir jafna rimmu þar sem við vorum að tapa öllu leikjunum í kringum að mér minnir 2-5 stig og hérna, menn lærðu mikið af þeim leikjum Ég hef ekki trúið að menn komist brjálaðir í þessa leiki og vilja komast lengra heldur enn í fyrra. Gleð.